Da'nyeic Ko^lin^to da'luoqc zaang. Domh hoz dauh, Tin-Hungh orn hnyouv weic fu-sux Giduc nyei mienh yiem maanc nyungc sic. Naaiv zaang bun mbuo hiuv taux zoux Giduc nyei kuv gong-mienh nyei leiz-nyeic. M'nziex duqv doqc liuz naaiv deix waac, haaix laanh mienh yaac oix gorngv, maiv maaih haaix dauh haih puix duqv zoux naaiv nyungc kuv gong-mienh. Zeiz nyei, mv baac bun mbuo mangc da'nyeic Ti^mo^tai da'yietv zaang da'betv taux 12 yiemc. Baulo kuinx jiex Ti^mo^tai nyei waac. Ninh gorngv, hnangv naaic, maiv dungx nyaiv tengx mbuo nyei Ziouv Yesu zoux zorng-zengx. Yie weic Giduc zuqc wuonx jienv loh, meih yaac maiv dungx weic yie nyaiv. Daaux nzuonx, meih yaac oix zuqc kaux Tin-Hungh nyei qaqv weic kuv fienx maaih buonc siouc kouv. Baulo aengx gorngv, Tin-Hungh njoux mbuo yaac heuc mbuo daaih zoux ninh nyei cing-nzengc mienh. Maiv zeiz weic mbuo zoux nyei haaix nyungc kuv sic, se ei ninh ganh nyei za'eix caux ninh nyei en hnangv. Naaiv nyungc en yiem dongh cor maanc gouv maanc doic wuov zanc, Tin-Hungh longc Giduc Yesu ceix bun mbuo. Mv baac ih zanc mbuo nyei Njoux Ziouv Giduc Yesu njiec daaih biux mengh naaiv nyungc en, weic zuqc Giduc mietc nzengc daic nyei qaqv, yaac longc kuv fienx bun mienh hiuv duqv yietc liuz maiv haih daic nyei maengc. 11 yiemc, ninh gorngv, Tin-Hungh paaiv yie zoux zunh doz mienh, zoux gong-zoh, yaac zoux fin-saeng zunh naaiv kuv fienx. Weic naaiv kuv fienx yie ih zanc hnangv naaiv nor siouc kouv. Mv baac yie maiv nyaiv, weic zuqc hiuv duqv yie sienx nyei se haaix dauh, yaac hiuv dingc yie jiu bun ninh nyei, ninh haih beu jienv taux siemv zuiz wuov norm hnoi. Weic naaiv Tin-Hungh ganh nyei en ginv mbuo mouz laanh sienx ninh nyei mienh daaih haih maaih buonc zoux Giduc nyei kuv gong-mienh, bun mbuo haih caux Giduc juangc maengc ziangh. Maiv gunv buangh zeqc naanc ndongc haaix camv, Tin-Hungh m'daaih caux mbuo yiem yaac orn mbuo nyei hnyouv. Jiex mingh da'yietv yiemc, Baulo gorngv, Yie mbuo caux Tin-Hungh juangc gong zoux, ziouc kuinx meih mbuo. Meih mbuo zipv liuz Tin-Hungh nyei en, maiv dungx bungx ndortv. Mienh muoz-doic aac, maaih nyungc maiv horpc zuqc zoux nyei, se dongh mbuo zorqv zunh doz mienh caux dongh ganh maaih jienv gong mv baac fu-sux Tin-Hungh nyei mienh bun nqoi nyei jauv. Weic zuqc mouz laanh Giduc mienh duqv zipv fai maaih nyei zingh nyeic maiv fih hnangv. Maaih dauh baav haih njaaux Ging-Sou, dauh baav haih dorh jiu-baang, dauh baav haih zunh doz longx, maaih dauh baav cuotv guoqv mingh zoux haengh douh, maaih dauh baav tengx orn mienh nyei hnyouv, dauh baav haih tengx liuc leiz longx jiu-baang nyei dorngx lo haaix. Naaiv se Tin-Hungh ganh ceix nyungc-nyungc zingh nyeic bun Giduc nyei sin dauh dauh nyei mienh, haih longc weic ceix Ziouv nyei jiu-baang. Weic naaiv mbuo maiv horpc zuqc hnangv ih jaax hnoi maaih bun nqoi daaih gorngv, wuov dauh se zunh doz mienh, naaic dauh se benx dauh jiu-baang mienh hnangv. Za'gengh zien nyei nor, mbuo yietc zungv lomh nzoih juangc jienv zoux Ziouv nyei gong. Mouz laanh yaac hnangv zunh kuv fienx nyei mienh nor, maaih gorqv-mienh ganh oix zuqc ndaam-dorng nyei gong. Maiv gunv mbuo zoux haaix nyungc gong, zoux zunh doz mienh fai haaix zanc juangc jienv nyanc fai juangc jienv jiu tong, meih yaac tengx jienv liuc leiz dorngx, mbenc, fioux, siou, fai meih tengx jienv goux jiu-baang, caux jienv daux gaux orn mienh nyei hnyouv, caux jiu-baang mienh gorngv waac jiu tong, biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv, kuinx zoux dorngc nyei sic, fai meih maiv mbienc mingh leiz-baaix dorngh fai cuotv mingh mangc jiu-baang mienh. Meih se zoux dauh auv yiem biauv zoux gong nyei mienh hnangv. Naaiv se mbuo mouz laanh mienh yaac maaih ganh nyei buonc zunh kuv fienx nyei gong oix zuqc zoux. Tin-Hungh ganh bun jiu-baang mienh yietc laanh caux yietc laanh maaih zingh nyeic maiv fih hnangv. Zoux nyungc baav bun mienh hiuv duqv Ziouv nyei kuv fienx fai haih ceix duqv jiu-baang mienh nyei sienx fim, dongh benx hnangv Giduc nyei sin hlo henv jienv mingh. Hnangv naaic, dorh mienh daaih sienx Giduc maiv zeiz benx zunh doz mienh nyei gong hnangv, se benx mbuo mouz laanh Giduc mienh nyei gong. Tin-Hungh bun dauh baav zoux zunh doz mienh, fai zoux fin-saeng, dorh jiu-baang nyei mienh zoux haengh douh, se weic tengx mbenc Giduc mienh haih caux jienv fu-sux Ziouv yaac dorh mienh sienx, haih tengx jienv zoux Ziouv nyei gong hiaangx jienv mingh. Ziouv paaiv mbuo maiv gunv zoux domh mienh fai fu'jueiv gox lunx, mouz dauh oix zuqc zoux Ziouv nyei zorng-zengx, bun lungh ndiev yiem norm-norm dorngx nyei mienh hiuv duqv Ziouv. Mbuo oix gorngv hnangv mbuo gorngv jiex nyei se, dauh baav Giduc mienh haih zoux dongh zunh doz mienh maiv haih zoux nyei buonc. Ziex dauh mienh bungx hnyouv ninh, oix muangx ninh nyei waac, maiv oix muangx zunh doz mienh zunh nyei waac. Cuotv liuz ninh oix tengx naaic deix mienh muangx zunh doz mienh. Hnangv maaih dauh gorngv waac aav laanh nyei domh lorh-benv, ninh gorngv waac maiv mbiaangc, ninh nyei gong-mienh yaac maiv oix mingh jiu-baang zoux leiz-baaix. Ninh ziouc yiem ninh ganh nyei dorngx koi zunh doz waac bun ninh nyei gong-mienh caux ninh nyei doic muangx. Muangx liuz yaac maaih ziex dauh gong-mienh sienx. Naaiv ninh se zoux hnangv yietc dauh zunh doz mienh juangc jienv zunh kuv fienx. Yiem naaiv Baulo gorngv, yie mbuo caux Tin-Hungh juangc gong zoux ziouc kuinx meih mbuo. Meih mbuo zipv liuz Tin-Hungh nyei en maiv dungx bungx ndortv. Mbuo ganh yaac fih hnangv nyei baeqc baeqc zipv Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh korv-lienh yaac dox longx haic nyei en njiec daaih bun mbuo ndongc haaix nyei camv. Mbuo duqv zipv yaac ndongc haaix a'hneiv Tin-Hungh ceix bun mbuo nyei. Hnangv naaic bun mbuo maiv dungx bungx ndortv Ziouv nyei en, maiv dungx guei baamh gen, ei ganh nyei hnyouv hanc zoux jienv mingh. Bun mbuo mangc da'nyeic yiemc Baulo gorngv, weic zuqc Tin-Hungh gorngv, yiem yie ceix en nyei ziangh hoc, yie haiz meih mbuo nyei. Yiem duqv njoux nyei hnoi, yie yaac tengx meih mbuo mi'aqv. Muangx maah! Ih zanc se Tin-Hungh ceix en nyei ziangh hoc. Ih hnoi se duqv njoux nyei hnoi. Tin-Hungh gorngv, ih zanc se Tin-Hungh ceix en nyei ziangh hoc. Ih hnoi se duqv njoux nyei hnoi. Mv baac maaih mienh camv nyei corc gorngv, ih zanc yie maiv gaengh haih zipv Giduc. Yie manc-manc cingx daaih sienx. Ninh mbuo guangc ziangh hoc jiex jienv mingh. Meih ganh ni? Ih zanc benx meih nyei ziangh hoc. Mbuo maiv haih hiuv dingc gorngv njang hnoi corc maaih nyei fai. Gauh longc jienv jiex nyei Tin-Hungh gorngv se ih zanc taux ziangh hoc aqv. Ninh za'gengh oix bun meih duqv zipv ninh nyei njoux en oc. Mbuo sienx liuz nyei mienh yaac oix zuqc hiuv duqv naaiv benx jienv haic nyei gong. Giduc mienh oix zuqc gaanv jienv zunh kuv fienx, bun yiem hmuangx haic maiv lamh hnamv nyei lungh ndiev mienh duqv haiz haih duqv zipv Ziouv nyei njoux en. Jiex mingh da'faam yiemc Baulo gorngv, yie mbuo maiv oix haaix dauh daanh yie mbuo zoux nyei gong, yie mbuo ziouc maiv oix zoux haaix nyungc bun mienh nqemh. Mbuo za'gengh oix zuqc faix fim mbuo zoux nyei, gorngv nyei, weic maiv hoic zuqc mienh laaix mbuo zoux nyei daanh mbuo fai nqemh mbuo, ziouc maiv oix muangx mbuo zunh nyei kuv fienx. Mbuo yaac oix zuqc hiuv duqv maiv maaih haaix dauh haih zoux horpc nzengc mienh nyei hnyouv. Hnangv maaih mienh gorngv, Da'faanh meih maiv duqv caux mienh nanv buoz, ninh mbuo ziouc haiz hnangv meih baac baac mangc piex ninh mbuo. Mv baac se gorngv meih caux ninh mbuo nanv buoz, meih se zoux bun ninh mbuo nyei buoz-mueic mun. Da'faanh meih caux ninh mbuo gorngv waac, meih se la'nyauv ninh mbuo. Meih maiv caux ninh mbuo gorngv, meih se ceng-hlo. Da'faanh meih fiev fienx bun mienh, ninh mbuo hnamv daaih meih oix bun nyaanh ninh mbuo. Se gorngv meih maiv fiev, ninh mbuo hnamv daaih meih maiv hnamv ninh mbuo. Meih mingh caux ninh mbuo nziaauc, ninh mbuo ziouc gorngv meih la'nyauv ninh mbuo nyei gong fai la'nyauv ninh mbuo. Mv baac da'faanh meih maiv mingh, ninh mbuo yaac oix gorngv meih maiv hietv hnyouv ninh mbuo. Naaiv se mbuo maiv haih zoux bun dauh dauh buangv hnyouv. Mv baac mbuo horpc zuqc longc qaqv zoux longx weic bun Ziouv zipv duqv njang-laangc. Yiem naaiv Baulo gorngv, maiv zoux bun mienh daanh fai maiv zoux haaix nyungc bun mienh nqemh. Eix leiz se mbuo sienx nyei, zoux nyei, bun mienh maiv maaih dorngx daanh, maiv bun mienh haih gorngv, laaix naaiv dauh mienh zoux nyei sic, yie ziouc maiv dingc hnyouv taux ninh gorngv taux nyei njoux en aqv. Mv baac lungh ndiev mienh corc oix daanh mbuo nyei cing-nzengc Ziouv Yesu. Ninh mbuo ndongc haaix yaac daanh mbuo nyei, mv baac bun ninh mbuo daanh nyei maiv zien oc. Baulo mbuox mbuo hiuv duqv zunh kuv fienx nyei mienh nyei maengc oix zuqc hnangv haaix nor. Naaiv mbuo za'gengh horpc zuqc hoqc hiuv nyei, bun mbuo mangc da'feix yiemc ninh gorngv, Daaux nzuonx yie mbuo zoux nyungc-nyungc weic bun mienh zieqv duqv yie mbuo zoux Tin-Hungh nyei bou. Yie mbuo ziouc longc noic siouc nyungc-nyungc kuonx naanh, naanc zingh caux domh heiv sic. Baulo gorngv, yie mbuo ziouc longc noic siouc nyungc-nyungc kuonx naanh. Baulo maaih noic haih siouc duqv nyungc-nyungc kuonx naanh. Ih jaax hnoi mbuo zunh kuv fienx nyei gong yaac hnangv naaiv buangh jienv nyei sic, maaih ziex nyungc kuonx naanh. Mbuo mangc gaax, jiex mingh da'hmz yiemc Baulo gorngv ninh buangh zuqc nyei se hnangv haaix nor. Ninh gorngv, Yie mbuo siouc mienh mborqv, diev wuonx loh, zuqc mienh ceux lunc, zuqc zoux gong kouv, zuqc guangc m'njormh jaax, yaac diev ngorc. Gorngv taux siouc mienh mborqv naaiv joux waac, eix leiz se Baulo gorngv taux weic ninh zunh kuv fienx, zoux bun ninh zanc-zanc zuqc mienh mborqv fitv ninh nyei diqc daanx mun, hnangv yiem Gong-Zoh 16 zaang 22, 23 yiemc, bun mbuo mingh doqc mangc oc. Ninh aengx gorngv, ninh diev wuonx loh. Gong-Zoh sou tengx mbuo hiuv gorngv Baulo zuqc zorqv wuonx jienv loh biei nzunc, zuqc wuonx wuov Fi^lipv^poi Zingh, Ye^lu^saa^lem Zingh, Si^saa^li^yaa Zingh, aengx caux Lomaa nyei zingh. Ninh aengx gorngv zuqc mienh ceux lunc. Baulo zuqc mienh gox zoux bun zuangx zingh mienh lunc nzengc hnangv yiem Te^saa^lo^ni^gaa. Mbuo mangc Gong-Zoh 17 zaang da'yietv taux da'juov yiemc. Aengx caux yiem wuov E^fe^so Zingh, ninh yaac fih hnangv nyei buangh zuqc mienh ceux lunc. Bun mbuo mangc Gong-Zoh 19 zaang 23 taux 41 yiemc. Jiex mingh, ninh aengx gorngv ninh zuqc zoux gong kouv. Naaic se weic kuv fienx Baulo ginv diev kouv. Ninh longc nzengc hnyouv, longc nzengc qaqv zoux gong nzie ganh. Bun mbuo mangc Gong-Zoh 18 zaang da'faam taux da'feix, aengx caux da'yietv Ko^lin^to da'feix zaang 12 yiemc. Baulo aengx gorngv, ninh zuqc guangc m'njormh jaax yaac diev ngorc. Baulo bueix maiv gaux weic kuv fienx nyei gong. Ninh daux gaux weic mienh, nzunc baav yaac zuqc mingh zunh kuv fienx nyei dorngx maiv mbienc, mingh duqv kouv haic, bueix nyei dorngx yaac maiv mbienc. Hnangv yiem Da'nyeic Ko^lin^to 11 zaang 27 yiemc ninh gorngv, Yie zoux gong kouv, diev kouv, camv-nzunc yie maiv duqv m'njormh, hnyouv sie, jaang nqaatv, camv-nzunc yie diev ngorc, maiv maaih haaix nyungc nyanc, diev juangv, maiv maaih lui-houx zuqv. Jiex mingh da'luoqc caux da'cietv yiemc, Baulo aengx gorngv taux ninh fu-sux Ziouv nyei gong. Ninh gorngv, Yie mbuo zoux cing-nzengc nyei, maaih wuonh zaang, maaih noic nyienz duqv, zoux longx bun mienh, maaih Singx Lingh, yaac za'gengh hnamv mienh, ziouc bun cing yie mbuo zoux Tin-Hungh nyei bou. Yie mbuo kungx gorngv zien leiz hnangv, yaac maaih Tin-Hungh nyei qaqv, maaih kuv sic zoux mborqv jaax nyei wuoqc ginc, longc mborqv longc mbungh. Naaiv se jienv haic mbuo Giduc mienh oix zuqc zoux cing-nzengc nyei. Da'faanh maiv cing-nzengc nor, ziouc haih hoic zuqc Ziouv nyei gong camv nyei. Weic zuqc Tin-Hungh cing-nzengc nyei jauv za'gengh longc jienv haic. Yiem naaiv yaac gorngv taux wuonh zaang. Naaic se maiv daan gorngv taux hiuv Ging-Sou, mv baac za'gengh hiuv duqv, zieqv duqv Ziouv Yesu, yaac horpc zuqc hiuv camv nyungc yiem mbuo seix zaangc, hiuv duqv lungh ndiev mienh se hnangv haaix nor. Mbuo yaac oix zuqc maaih noic nyienz duqv, maiv qiex jiez siepv, diev duqv nyungc-nyungc, yaac suonc hnyouv suonc eix nyei zoux longx bun mienh. Mbuo zoux nyei gong haih nqoi biangh ziangh biouv, se mbuo oix zuqc bangc cing-nzengc nyei Singx Lingh nyei qaqv. Mbuo zanc-zanc yaac oix zuqc za'gengh hnamv mienh. Maaih hnyouv hnamv mienh se jienv haic oc, mbuo mienh muoz-doic aac. Mbuo za'gengh qiemx zuqc maaih Singx Lingh nyei wuov nyungc hnamv mienh nyei hnyouv. Mbuo yaac oix zuqc kungx gorngv zien leiz hnangv. Naaic se eix leiz mbuo zunh kuv fienx, mbuo oix zuqc za'gengh hiuv duqv Ging-Sou longx nyei, yaac maaih Tin-Hungh nyei qaqv, longc ziangh hoc caux Ziouv jiu tong daux gaux, hiuv duqv Ziouv nyei hnyouv, cingx daaih haih zunh Ziouv nyei zien doz. Baulo aengx gorngv, maaih kuv sic zoux mborqv jaax nyei wuoqc ginc, longc mborqv longc mbungh. Naaiv Baulo se gorngv taux yiem lingh wuonh zanc-zanc maaih mborqv domh jaax. Wuov zanc Baulo nyei lungh ndiev, Lomaa baeng mborqv jaax. Baeng nyei mbiaauc jieqv buoz oix zuqc nanv jienv cang fai nzuqc ndaauv, zaaix jieqv nanv torngv-baaih. Hnangv yiem E^fe^so da'luoqc zaang 16 yiemc Baulo gorngv, maiv daan mbuoqc naaiv, oix zuqc longc sienx fim zoux torngv-baaih nanv jienv, ziouc haih mietc hnyuang orqv wuov dauh maaih douz nyei forng-cang. Yiem I^saa^yaa Sou 59 zaang 17 yiemc yaac gorngv, Ziouv longc zoux horpc nyei jauv weic hlieqv-jaapv zuqv jienv, longc njoux en zoux hlieqv-muoqc ndongx. Ninh longc jaauv win nyei sic zoux lui-houx zuqv, yaac zorqv jorm hnyouv nyei sic zoux domh lui-ndaauv buix. Yiem Matv^taai Sou da'cietv zaang 15 yiemc, Ziouv Yesu mv baac hatc mbuo gorngv, oix zuqc mbungh jienv jaav douc waac mienh. Beih zaangc hnangv ba'gi yungh, mv baac hnyouv ciouv hnangv hieh juv. Ih jaax hnoi mbuo se benx hnangv Ziouv nyei ba'gi yungh. Oix zuqc mbungh, oix zuqc mangc longx, zaah longx, zanc-zanc oix zuqc ging jienv hnyouv, weic zuqc ih jaax hnoi za'gengh hnangv maaih hieh juv weih gormx mbuo camv haic. Maaih jaav nyei jauv haih hoic zuqc mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo Giduc Mienh yiem nyei ziex norm dorngx m'daaih hnangv Ko^lin^to Zingh buangv nzengc orqv sic. Mbuo oix zuqc muangx Ging-Sou kuinx mbuo nyei waac, hnangv yiem da'yietv Ko^lin^to 16 zaang 13 yiemc, Baulo hatc Ko^lin^to Zingh nyei Giduc Mienh gorngv, oix zuqc ging jienv hnyouv yaac sienx wuonv, oix zuqc daamv hlo yaac henv. Naaiv yaac za'gengh benx kuinx mbuo nyei waac oc. Jiex mingh da'betv taux da'ziepc yiemc, Baulo gorngv, Yie mbuo duqv mienh taaih yaac zuqc mienh mangc piex, zuqc mienh daanh yaac duqv mienh ceng, zuqc mienh gorngv yie mbuo gorngv-baeqc nduov mienh, mv baac yie mbuo kungx gorngv zien hnangv. Yie mbuo zuqc mienh zoux daaih hnangv maiv hiuv yie mbuo nor, mv baac ninh mbuo za'gengh hiuv duqv yie mbuo nyei. Yie mbuo se hnangv daic mi'aqv nor, mv baac meih mbuo buatc yie mbuo corc maaih maengc ziangh nyei. Zuqc mienh mborqv mv baac maiv taux daic. Zuqc mienh zoux bun yie mbuo nzauh, mv baac yie mbuo zanc-zanc njien-youh nyei. Yie mbuo hnangv jomc nyei, mv baac bun mienh camv butv zoih. Yie mbuo hnangv maiv maaih haaix nyungc, mv baac nyungc-nyungc maaih nzoih. Baulo za'gengh maaih Giduc nyei hnamv, siev jienv ninh ganh zoux Tin-Hungh nyei gong, zunh kuv fienx. Ninh gorngv, yie mbuo duqv mienh taaih yaac zuqc mienh mangc piex. Hnangv yiem Gaa^laa^tie nyei jiu-baang, maaih camv laanh mienh ceng ninh. Ninh fiev nyei Gaa^laa^tie Sou da'4 zaang 13 yiemc ninh cingx daaih gorngv, maiv gunv yie nyei baengc hoic meih mbuo kouv, meih mbuo maiv mangc piex yaac maiv nqemh yie. Daaux nzuonx meih mbuo zipv yie hnangv zipv dauh Tin-Hungh nyei fin-mienh, yaac hnangv zipv Giduc Yesu nor. Naaiv ninh mbuo taaih Baulo. Mv baac mbuo yaac hiuv duqv gorngv, zanc-zanc maaih mienh mangc piex Baulo. Hnangv yiem da'yietv caux da'nyeic Ko^lin^to Sou, mbuo buatc Baulo a'loc zuqc fiev bun Ko^lin^to jiu-baang mienh mengh baeqc ninh. Hnangv da'yietv Ko^lin^to da'4 zaang 13 yiemc ninh gorngv, zuqc mienh gorngv waac-huv, yie mbuo gorngv longx bun ninh mbuo. Taux ih zanc yie mbuo zoux baamh mienh nyei la'fapv-zaa, yaac zoux baamh gen nyei ga'naaiv. Da'yietv Ko^lin^to da'9 zaang da'yietv taux da'nyeic yiemc, mbuo yaac buatc ninh fiev jienv bun mbuo hiuv duqv gorngv, mienh gorngv ninh maiv zeiz zien nyei gong-zoh, ninh nduov mienh. Naaic se jiex mingh siec hlaax nyei dorngx mi'aqv. Taux ih zanc mbuo mangc naaiv zaang, corc maaih mienh daanh ninh nyei. Yiem naaiv da'6 zaang da'8 yiemc, ninh cingx daaih aengx mbuox Ko^lin^to jiu-baang mienh hiuv duqv, mienh gorngv ninh mbuo gorngv-baeqc nduov mienh, mv baac ninh mbuo kungx zunh zien leiz tengx mienh hnangv. Jiex mingh ninh fiev nqa'haav wuov deix waac, mbuo corc aengx buatc mienh daanh ninh nyei waac bun mbuo doqc da'nyeic Ko^lin^to da'10 zaang da'7 yiemc mangc oc. Liemh ninh fiev fienx bun Lomaa nyei jiu-baang, ninh yaac gorngv taux maiv sienx nyei Yiutai Mienh caux sienx nyei mienh. Ninh mbuo maiv hiuv duqv Giduc nyei zien leiz ziouc daanh ninh, aaux ninh njaaux nyei leiz benx jaav nyei jauv. Ninh cingx daaih mbuox Lomaa nyei jiu-baang nyei mienh gorngv, maaih deix gorngv waac-huv mbuox mienh, yie mbuo hnangv naaiv nor gorngv, ninh mbuo zuqc dingc zuiz se horpc haic aqv. Lomaa da'3 zaang da'8 yiemc. Naaiv ninh aengx gorngv, yie mbuo zuqc mienh zoux daaih hnangv maiv hiuv yie mbuo nor, mv baac ninh mbuo za'gengh hiuv duqv yie mbuo nyei. Baulo gorngv, ninh yiem naaiv baamh gen maiv maaih mengh dauh, mv baac ninh dorh daaih sienx Giduc nyei mienh hiuv duqv ninh. Tin-Hungh yaac hiuv duqv ninh longx nyei. Hnangv yiem da'nyeic Ti^mo^tai da'2 zaang 19 yiemc ninh gorngv, mv baac Tin-Hungh liepc daaih nyei gorn-ndoqv se wuonv haic, yaac maaih yienx nqaapv jienv gorngv, Ziouv hiuv duqv haaix dauh zoux ninh ganh nyei mienh. Yiem naaiv Baulo gorngv, yie mbuo se hnangv daic mi'aqv nor, mv baac meih mbuo buatc yie mbuo corc maaih maengc ziangh nyei. Baulo ganh zanc-zanc buangh haih taux maengc nyei sic, mv baac ninh buangh Giduc yaac duqv ziangh maengc. Ninh gorngv, zuqc mienh mborqv mv baac maiv taux daic. Baulo buangh naaiv deix naanc zingh camv nzunc haic. Zuqc mienh mborqv, zuqc mienh longc la'bieiv zoi, zuqc mienh daanh, zuqc mienh zoux doqc, mv baac maiv taux Tin-Hungh dingc daaih nyei ziangh hoc, ninh ziouc maiv daic. Ninh gorngv, Zuqc mienh zoux bun yie mbuo nzauh, mv baac yie mbuo zanc-zanc njien-youh nyei. Ninh weic ganh dauh mienh nyei zuiz nzauh, weic kuv fienx nzauh, mv baac ninh yiem Giduc maaih orn-lorqc. Ninh aengx gorngv, Yie mbuo hnangv jomc nyei, mv baac bun mienh camv butv zoih. Baulo ganh maiv weic kuv fienx nyei gong butv zoih. Ninh gorngv, Yie mbuo hnangv maiv maaih haaix nyungc, mv baac nyungc-nyungc maaih nzoih. Jiex daaih yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou, ninh gorngv, Maanc muotc benx ninh mbuo nyei liemh ziangh maengc daic nyei jauv, ih zanc fai aengx taux nqa'haav hingv. Ninh gorngv, Nyungc-nyungc benx mbuo nyei. Mbuo yaac benx Giduc nyei. Giduc yaac benx Tin-Hungh nyei. Weic naaiv mbuo hiuv duqv, maiv gunv ih zanc mbuo corc jomc ga'naanh, mv baac maaih hnoi mbuo za'gengh oix maaih nzoih nyungc-nyungc. Mbuo aengx mangc gaax, yiem Da'yietv Ko^lin^to jiez gorn nyei waac bun mbuo hiuv duqv Baulo za'gengh jangx haic Ko^lin^to jiu-baang mienh. Ninh mbuo se hnangv fu'jueiv hopv nyorx wuov nyungc Giduc mienh, corc hopv nyorx nyei wuov nyungc Giduc mienh, yaac guei baamh gen fai gan aapv eix zoux nyei Giduc mienh. Mv baac Baulo koi ziangx hnyouv zuov jienv ninh mbuo. Yiem naaiv zaang caux jiex mingh wuov zaang, mbuo buatc Baulo nyei hnyouv zungv weic Ko^lin^to jiu-baang mienh zoux nyei sic oix mbaaix ziex nzunc. Hnangv jiex mingh 11 taux 13 yiemc, ninh gorngv, Cien hnamv nyei Ko^lin^to gorx-youz aah! Yie mbuo caux meih mbuo gorngv zaqc maiv bingx. Yie mbuo maeqv nqoi mba'nziu bun meih mbuo mangc. Se gorngv maaih haaix diuc nqaeqv jienv, se maiv zeiz yiem yie mbuo, se yiem meih mbuo ganh nyei hnyouv. Yie caux meih mbuo gorngv hnangv die caux ninh nyei fu'jueiv gorngv nor, tov meih mbuo maeqv nqoi mba'nziu winh yie mbuo. Bun mbuo aengx doqc mangc Da'yietv Ko^lin^to 4 zaang 15 yiemc. Baulo haiz hnangv ninh ganh zoux Ko^lin^to jiu-baang mienh nyei die, hnamv korv-lienh haic ninh mbuo. Hnangv ninh gorngv, Yie fiev naaiv deix waac maiv zeiz weic bun meih mbuo nyaiv. Meih mbuo se hnangv zoux yie ganh nyei fu'jueiv nor, yie ziouc fiev fienx kuinx meih mbuo. Yiem naaiv ninh aengx koi ninh nyei hnyouv caux Ko^lin^to jiu-baang mienh gorngv, bun ninh mbuo hiuv duqv Baulo za'gengh hnamv haic ninh mbuo, yaac orn dongh hnamv Baulo wuov deix mienh nyei hnyouv. Aengx maaih diuc dongh mbuo horpc zuqc gorngv taux gau, se Baulo yaac aengx orn nzorng haic Tin-Hungh caux Tin-Hungh nyei waac wuov deix mienh nyei hnyouv, yaac orn liemh zoux doqc Giduc mienh caux gan longx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Ih hnoi, da'faanh mbuo dingc hnyouv gan longx Tin-Hungh, mbuo oix zoux Ziouv nyei zorng-zengx. Mbuo yaac oix zuqc guangc fai ndortv nyungc baav mingh. Mbuo daaih taux yietc douc Ging-Sou dongh mienh zanc-zanc bieqc hnyouv dorngc, dorh mingh porv mengh dorngc, hnangv mienh kungx oix dorh mingh njaaux taux dorng jaa nyei jauv hnangv. Yaac aengx maaih dauh baav mienh dorh daaih longc hnangv hlieqv-ding nor ngaengc, maiv nyiemc suei, maiv hnamv mienh. Mv baac yiem naaiv Baulo za'gengh suonc eix suonc hnyouv nyei njaaux. Ninh ganh maaih hnyouv weic jiu-baang mienh nzauh, zungv laaix ninh mbuo. Ninh nyei hnyouv oix mbaaix ziex nzunc. Jiex mingh 14 yiemc ninh gorngv, sienx nyei mienh caux maiv sienx nyei mienh maiv dungx jiu doic. Kuv sic caux waaic sic hnangv haaix nor haih jiu tong? Njang caux hmuangx hnangv haaix nor haih juangc yiem? Baulo kuinx Ko^lin^to jiu-baang mienh, ninh mbuo oix zuqc guangc nzengc miuc-fangx, guangc mienv, guangc nzengc zuiz caux aapv eix. Mbuo Giduc mienh za'gengh oix zuqc guangc nzengc ei baamh gen nyei jauv. Yiem loz-ngaengc waac, Mose nyei leiz-latc ga'ndiev wuov gitv lungh ndiev, Tin-Hungh bun leiz-latc ninh nyei baeqc fingx, dongh gauh camv ninh mbuo se zoux lingh zoux ndeic nyei mienh. Yiem Lewi Sou 19 zaang 19 yiemc, Ziouv hatc ninh mbuo, Maiv dungx bun meih nyei yietc nyungc saeng-kuv zorpc da'nyeic nyungc nyei buonv. Nzamc Leiz-Latc Sou 22 zaang da'10 yiemc yaac gorngv, Maiv dungx dorh ngongh caux lorh juangc ndiangx-gaaz gaaz jienv, weic zuqc ngongh caux lorh nyei ndiangx-gaaz maiv fih hnangv, maiv fih lomh. Se gorngv mbuo zorqv ngongh caux lorh daaih juangc norm ndiangx-gaaz gaaz jienv nor, naaic se maiv lamh longc, kungx zoux doqc hoic saeng-kuv hnangv, weic zuqc haih zoux bun henv fai maiv henv wuov dauh saeng-kuv mun kouv. Aengx maaih yietc norm gorn-baengx. Ngongh se cing-nzengc nyei saeng-kuv, mv baac lorh maaih uix nyei saeng-kuv, maiv haih dorh daaih juangc ndiangx-gaaz gaaz jienv. Weic zuqc hnangv naaic zoux, maiv zeiz benx longx jiex nyei za'eix. Yiem naaiv Tin-Hungh cingx daaih hatc Giduc Mienh maiv dungx caux maiv sienx nyei mienh jiu doic, juangc jienv zoux saeng-eix fai lomh nzoih dorng jaa, fai juangc jienv gorn zaangc zoux nyungc baav dongh Ziouv maiv a'hneiv nyei gong lo haaix. Maiv sienx nyei mienh caux sienx nyei mienh aqc duqv juangc jienv yiem. Maiv zeiz za'gengh haih zoux bun kuv fienx nyei gong hiaangx jienv mingh. Yiem naaiv Baulo gorngv, juangc ndiangx-gaaz gaaz jienv, hnangv maaih uix caux maiv maaih uix nyei saeng-kuv fai i nyungc buonv nyei saeng-kuv maiv haih juangc ndiangx-gaaz gaaz jienv tengx zoux gong, laih lingh fai tor ga'naaiv. Tin-Hungh nyei naamh nyouz caux Saadaan nyei naamh nyouz maiv haih juangc jienv maengc. Mbuo buatc Baulo mingh zunh kuv fienx nyei ziangh hoc, haaix zanc ninh mingh taux yietc norm yietc norm zingh, ninh oix hungx jienv mingh taux Yiutai Mienh nyei wuic dorngh ndaangc. Yiutai Mienh nyei wuic dorngh se benx yietc norm dorngx, dongh daanh Giduc Yesu camv jiex nyei dorngx. Mv baac Baulo oix yiem naaic wuic dorngh jiez gorn kuv fienx nyei gong. Mbuo maiv haih guaix Baulo weic zuqc Tin-Hungh ganh dorh ninh. Mv baac da'faanh ninh maaih buonc tengx yietc norm wuic dorngh fai zoux fin-saeng yiem wuov nor, naaic se bun cing ninh caux wuov norm wuic dorngh nyei mienh juangc ndiangx-gaaz gaaz jienv. Naaiv se dongh Baulo njaaux mbuo gorngv taux juangc jienv jiu doic nyei jauv. Sienx nyei mienh caux maiv sienx nyei mienh maiv haih juangc jienv jiu doic. Jiex mingh 15 yiemc, Baulo porv duqv mengh haic. Ninh gorngv, Giduc caux Mbe^li^an hnangv haaix nor haih da'goih? Sienx nyei mienh caux maiv sienx nyei mienh maaih haaix nyungc juangc jienv nyei buonc? Hipv^lu waac gorngv taux Saadaan, se aengx maaih norm mbuox heuc Mbe^li^an. Mbe^li^an naaiv joux waac nyei eix leiz se maiv lamh longc fai maiv ziqc zinh fai orqv haic. Weic naaiv, Giduc Mienh za'gengh maiv haih caux maiv sienx nyei mienh jiu doic. Yietc liuz maiv maaih haaix nyungc caux ninh mbuo maaih buonc juangc jienv. Naaiv mbuo oix zuqc zaah mangc longx. Yiem Ko^lin^to maaih jaav nyei zunh doz mienh fai jaav nyei Giduc Mienh caux jienv buoqc zaangc Tin-Hungh. Ih jaax hnoi mouz norm jiu-baang yaac hnangv naaiv nor. Weic naaiv mbuo oix zuqc haih zaah mangc, oix zuqc caux haaix yiemc mienh maaih buonc juangc jienv jiu doic. Jiex mingh 16 yiemc, Baulo gorngv Tin-Hungh nyei singx dinc caux miuc-fangx hnangv haaix nor haih doix-dongh, weic zuqc yie mbuo zoux ziangh jienv nyei Tin-Hungh nyei singx dinc. Hnangv Tin-Hungh gorngv nor, Yie oix caux yie nyei baeqc fingx yiem, oix yiem ninh mbuo mbu'ndongx. Yie ziouc zoux ninh mbuo nyei Tin-Hungh, ninh mbuo yaac zoux yie nyei baeqc fingx. Yiem naaiv Baulo mengh mengh nyei gorngv taux miuc-fangx. Tin-Hungh nyei singx dinc maiv haih caux miuc-fangx doix-dongh. Tin-Hungh nyei singx dinc yiem haaix? Ih jaax hnoi Tin-Hungh nyei singx dinc se dongh mbuo Giduc Mienh nyei sin zaangc. Mbuo nyei sin se Singx Lingh nyei singx dinc. Tin-Hungh caux mbuo yiem. Naaiv yaac dongh yiem Lewi Sou 26 zaang 12 yiemc, Tin-Hungh gorngv, Yie oix yiem meih mbuo mbu'ndongx yaac zoux meih mbuo nyei Tin-Hungh. Meih mbuo yaac oix zoux yie nyei baeqc fingx. Weic naaiv mbuo cingx daaih maiv haih caux miuc-fangx doix-dongh. Jiex mingh 17 taux 18 yiemc, Tin-Hungh yaac hatc ninh nyei mienh gorngv, Weic naaiv Ziouv gorngv, Meih mbuo yiem ninh mbuo mbu'ndongx oix zuqc cuotv daaih, oix zuqc caux ninh mbuo bun nqoi, maiv dungx muoqv maaih uix nyei ga'naaiv. Yie ziouc zipv meih mbuo aqv. Yie oix zoux meih mbuo nyei die, meih mbuo ziouc benx yie nyei naamh nyouz. Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv nor gorngv. Baulo longc qaqv tov Giduc Mienh oix zuqc zorqv ganh caux maiv sienx nyei mienh bun nqoi, maiv dungx jiu doic. Mbuo oix zuqc caeqv ganh cuotv daaih yaac fioux ganh cing-nzengc nyei. Maiv dungx mingh caux mienv maaih jiu doic haaix nyungc. Oix zuqc caux baamh gen bun nqoi. Yiem zinh ndaangc taux ih zanc m'daaih maaih baamh gen nyei jauv bieqc daaih taux jiu-baang, bieqc taux Giduc mienh nyei maengc. Giduc mienh oix zuqc simv taux ndutv maiv cing-nzengc nyei naaiv deix sic. Hnangv yiem Yo^su^waa Sou, mbuo duqv hoqc hiuv taux Yiutai Mienh sienx kaux Tin-Hungh bieqc mingh caangv duqv Ye^li^ko Zingh. Mv baac Aa^kaan ninh pinx deix yiem wuov norm zingh caangv duqv daaih nyei ga'naaiv bingx siou jienv. Naaic deix ga'naaiv se dongh Tin-Hungh hatc ninh mbuo oix zuqc zorqv guangc maiv cing-nzengc nyei ga'naaiv. Mv baac ninh mbuo ngaengc Ziouv, muoqv dongh Tin-Hungh funx maaih uix maiv cing-nzengc nyei ga'naaiv. Nqa'haav ninh mbuo mingh mborqv Ai Zingh, faix nyei yietc norm zingh. Ninh mbuo daamv dingc gau funx jienv ndongc haaix yaac mborqv duqv hingh. Mv baac Yo^su^waa caux yietc zungv Yiutai Mienh, ninh mbuo mborqv suei naaic norm Ai Zingh. Ninh mbuo oix longc maiv cing-nzengc maaih uix nyei ga'naaiv, ziouc maiv muangx, maiv ei jienv Tin-Hungh hatc nyei waac zoux. Tin-Hungh gorngv, Meih mbuo yiem ninh mbuo mbu'ndongx oix zuqc cuotv daaih, oix zuqc caux ninh mbuo bun nqoi, maiv dungx muoqv maaih uix nyei ga'naaiv. Naaiv se dongh Baulo yiem naaiv gorngv taux nyei sic. Hnangv yiem I^saa^yaa 52 zaang 11 yiemc, Tin-Hungh yaac hatc ninh nyei naamh nyouz gorngv, Mingh aqv, mingh aqv. Leih Mbaa^mbi^lon cuotv mingh maah! Maiv dungx muoqv zuqc maaih uix nyei ga'naaiv. Yiem naaic gu'nyuoz cuotv mingh, meih mbuo gaeng Ziouv nyei jaa-dorngx nyei mienh oix zuqc saax ganh cing-nzengc. Ih zanc mbuo Giduc Mienh oix zuqc fu-sux Tin-Hungh. Mbuo hnangv gaeng jienv Ziouv nyei kuv fienx cuotv mingh, weic zunh bun gormx naaiv lungh ndiev nyei mienh hiuv duqv Ziouv nyei kuv fienx, haih zipv duqv yietc liuz Ziouv nyei njoux en. Hnangv naaic, mbuo oix zuqc fioux nzengc ganh, maiv dungx bun Ziouv nyei singx dinc se mbuo nyei maengc maaih uix. Yiem naaiv maaih yietc joux kuv waac Tin-Hungh oix mbuox mbuo. Ninh oix gorngv, Yie ziouc zipv meih mbuo aqv. Yie oix zoux meih mbuo nyei die, meih mbuo ziouc benx yie nyei naamh nyouz. Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv nor gorngv. Mienh muoz-doic aac, mbuo baamh mienh, liemh die caux dorn zungv haih benx win-wangv. Dauh baav die gorngv, Yie maiv haih zoux longx haic nyei die. Maaih ziex nyungc yie zoux die nyei mienh maiv haih weic yie nyei dorn zoux duqv. Yie yaac maiv haih caux ninh gorngv waac hnangv mbu'tong nyei die gorngv nor. Mv baac yiem naaiv Tin-Hungh mbuox mbuo gorngv, se gorngv mbuo sienx kaux Giduc nor, Tin-Hungh yietc liuz zoux mbuo nyei tin-dorngh Diex. Mbuo cin-maanc maiv dungx la'kuqv Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo nyei naaiv joux waac. Tin-Hungh ganh oix yietc liuz zoux mbuo longx haic nyei Die. Mv baac se gorngv mbuo gorngv, mbuo ganh benx ninh nyei naamh nyouz, mv baac corc gan baamh gen, maiv za'gengh zunv dingc hnyouv gan longx ninh nyei waac, naaiv bun cing mbuo se gorngv maiv zien nyei waac. Tin-Hungh ziouc maiv haih dorh mbuo aqv. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih hatc mbuo, oix zuqc yiem ninh mbuo mbu'ndongx bun nqoi cuotv daaih, maiv dungx muoqv maaih uix nyei ga'naaiv. Tin-Hungh cingx daaih haih caux mbuo maaih jiu tong hnangv dorn caux die jiu tong nor. Mbuo oix zuqc longx-longx nyei jangx jienv naaiv Tin-Hungh donv mbuo nyei waac. Naaiv se da'nyeic Ko^lin^to da'luoqc zaang, Tin-Hungh longc Baulo hatc mbuo nyei waac oc.